Nyob zoo, hnub no yog peb tuaj siab ces kuv yuav los phua lub dib no rau peb noj. Lub dib no loj loj tsis paub phua cas thiaj zoo li. Chim li. Muab thaij cia no lwm hnub peb thiaj tau los saib thaum uas peb pais tsev. Thaj tub nej cóได้เสียตังค์ห้าเหรอ Phua tau. Peb tsis zoo nkauj ua ke. Tsis zoo nkauj. Noj dib tag no, tas tsis zoo tus pab tas li. Neb tseg lub peb muaj dib no. Ces peb kuj thov neb lub no ntxiv. Nyuaj ces noj cawm hauv lab. Nab ya no. Nkaus. Noj cov no ntej, noj dib. Muab cov lub xeeb no rau hnab poob, khob rau hnab poob. Peb tsis tau ib pliag los? Tau ob tsis. Kuv los ces noj. Koj mas neb tsis pom. Cov no yeej tau rau sis cov koj tau tsis tau. Lub faj no rau puas laib los hlub ces tas tag yog ntxhab dhau. Peb no rau yam tib no. Cas no tag mas yog mas. Peb noj qhov no tag peb mam ua no tau no. Noj tib npag ces mam li coj pem yaug dej mas coj rau. Yog mas duab hais yog. Hais duab hais yog ho. Cov dib twb mam noj tom qab ne. Noj tom qab mas tsis peb noj no tag ces peb mam dab tau no ib lub na. Ua, kua nchuav. Yam no xiab mas, muab yam no xiab. Peb zoo tau no, lub no nws yeej ntxhab li no. Kuv muaj diav los, tsis muaj diav los muaj tag no. Los nyiam cem. Peb noj qab na, noj tau, noj li mos mos. Peb yuav sib ncaim tiag li ces peb tuaj noj mov ua ke npaj no ces peb sib ncaim lawm, thaum ntawd peb mam sib ntsib dua na, txog ntawm 3 xyoos nyob ua ke tau 3 xyoos yuav sib ncaim tiag li na.